Me preguntaban recién sobre el audio del Telenoblex que tengo y le comentaba que uso este parlantito Bluetooth para escuchar. Es chiquito, poca potencia, pero se la rebanca y nos alcanza. La marca es Onset, el modelo no sé cuál es, pero bueno. Desde luego uso una canción sin copyright para que podamos escuchar bien. Fíjense que ahí está un cuarto del volumen. Se escucha bastante claramente. Estoy al aire libre ahora mismo. Y bueno, eso. Ahí lo voy a aumentar un poco más. Y realmente lo tengo en volumen bajo, pero se escucha muy bien. Bueno, eso. Estoy haciendo este video a pesar de que está en pésimas condiciones el parlantito, porque le quería comentar al que preguntaba qué parlante uso para escuchar mucho mejor el audio del Telenoblex del que hablo, cuyo link voy a dejar en la descripción, que es bastante defectuoso el audio de ese televisor y que nada, es perfectamente salvable con este parlantito Onset. Desconozco el modelo, pero